Tata. Hi, baby girl. Ayazi niphuma umfinya. Uphuma umfinya? Why? Kwenzeka ntoni ntana? Unefiva? Yo. Ngicabengi kumele amehlo wami andiboni tata. Hayi bo, uzawubona njani kaloku uyivile xa ucimeleyo? Umuntu xa icimeleyo akaboni kaloku. Hayi tata, it's not normal. Hayi, irayithi loo nto wena uyivile. Xana umuntu ecimeleyo amehlo akhe angaboni, funeka kube mnyama xa ucimeleyo. Why tata izindlebe zami xa bendizivalile singava nix? Aziva niksi? Hayi mani uyivile sudlala ngam wena. Uzova njani xa indlebe zakho uzivalile? Uzivalile mos. Uyava umuntu tani xa indlebe zakhe engazivalanga? Khazivale ngoku uyava ngoku. Vala. Ngoku ufuna ndithini ke ngoku mna? Tata, tata, tata.